เราทำผิดหรือถูกเราคิดถูกหรือคิดผิดในปัจจุบันนี้อย่างนั้นอนาคตท่านก็มาให้มุ่งมันอดีตตั้งให้วางมันจะทำในปัจจุบันเดี๋ยวนี้จิตมันก็สงบเท่านั้นแหละ This is why the Buddha taught the importance of the here and now, the practice in the present moment. That yesterday, the things of the past, that those things are gone, they have passed, and not to bring them and confuse ourselves with them, trouble ourselves with them in the here, in the present moment. And the same with the things for the future, not to be putting a lot of energy and effort into the future things, but to just make ourselves mindful and aware in the here and now, in the present moment, and that everything will fall into place in a very natural way, and not letting ourselves constantly go to future things, worried about tomorrow, the next day, and making plans for things that have not even come, and the things of the past that have already gone by. Those things in the past, to let those things go, and the things of the future to not put a lot of weight and trust in them, but just to make ourselves firm and establish ourselves in the present moment, what we're doing right now. มีใครมีความเห็นยังไงไหมมีอะไรไหม Does anybody have anything that they would like to say to Ralph? เขาถามว่าลูกพ่อจะสบายใจอย่างไรที่ไปดูสวนสัตว์คือมันสัตว์นั้นมันทุกข์มันถูกขังไว้นะครับขังอาตมาก็ไม่ได้ไปขังมันอีกใครที่ไปขังมันคนนั้นจะเป็นโทษเท่านั้นเนี่ยอาตมาจะไปเป็นอะไรล่ะ He says they're caged, but he doesn't go and cage himself with them. That the person that has done it is the one that's going to have to suffer the consequences. อันนี้ที่ไปพระบาทเนี่ยนกเขาจับมาแล้วก็เอามาขายวันนี้แล้วก็ปล่อยมันไปอีกแล้วก็พรุ่งนี้จับมาขายวันหนึ่งอาตมาเดินเข้าไปในพระบาทเนี่ยว่าน้องพ่อชื่อนกปล่อยอ่ะมันอยู่ในกรุงนะอาตมาก็เลยมองเห็นนกนี่ใครจับมันมาฉันจับมันมาใครจับมันมากับคนนั่นปล่อยมันสิจะให้อาตมาปล่อยทำไมล่ะโยมจับมาโยมก็ปล่อยมันเท่านั้นเนี่ยอาตมาไม่ได้จับมาจะปล่อยทำไมล่ะอาตมาไปปล่อยนกโยมก็โกรธเท่านั้นแหละแกก็มองนะตะมาจากไหน When he visited one of the Buddha footprints in Thailand, that they had birds there and they would cage them up, and people that would come there, they would sell the birds to them and let them release these birds, and the person that would sell the birds would be the same one to trap them and cage them up and sell them to the people to let them go. So when he arrived there, that the people he was with wanted to give him some birds, buy him some birds so that he could release them. And he looked at him and said, well, who trapped them? And he said, well, these people did. And he said, let the people that trapped them should release them. He says, why should you want me to do it? And so he looked over at the person, and the person looked at him. He said, if I release your birds, then you're going to be angry with me. You release your own birds. And after they finished, he says they were looking at him kind of a strange way and wondered where this monk had come from. ให้อุเบกขาเสียว่าเราไปทำไม่ได้นกเขาจับมาขังไว้เนี่ยไปปล่อยของเขาติดตารางมันยิ่งเป็นโทษใหญ่ซะแล้วปล่อยให้กรรมของสัตว์มันเป็นอยู่อย่างนั้นจะทำไงมันเราก็ไปดูเนี่ยเป็นอุเบกขาคือวางใจเป็นกลางๆไม่ส่งเสริมไม่ติดต่อดูเท่านั้นเนี่ยเห็นโลกมันเป็นอย่างนี้นะถ้าไม่เอามาขังให้คนก็อยากจะดูมั้ยจับมันมาขังไว้ก็เป็นเรื่องของโลกถ้าหากว่าเราจะไปบังคับให้เขาปล่อยมันดีไหมนะยิ่งเกิดเรื่องใหญ่ไหมถ้าเราเห็นอย่างนี้เราก็ปล่อยไว้เป็นกลางๆอย่างนี้เป็นอุเบกขานี่มีจิตมัธยัสถ์อยู่ไม่ใช่วางเฉยจนเกินไปคิดอยู่เหมือนกันแต่วางใจเป็นกลางๆไว้แบ่งให้คนจับมาอย่างหนึ่งแบ่งให้นกที่มันถูกเป็นอย่างหนึ่งก็อยู่เฉยๆไม่มีอะไรนะเนี่ยโลกเป็นอย่างนั้นถ้าเรารู้อย่างนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ Talking about the development of what they call the four divine abiding, the metta, loving kindness, karuna, compassion, the mudita, sympathetic joy, and upekkha, equanimity. And for us to reflect, like the animals in the zoo or the birds that are caged up, that we want to develop equanimous mind because we see that that's the way things are, that those things are
trapped in there and caged up, and that we didn't have anything to do with it, and that although we feel compassion for them, if we go and try to force somebody to release them, then that's really going to create a disturbance and make things worse than they already are. And so that we have compassion for the animals that are caged up, but we also have compassion for the person that has done the thing to put them in there. And we put our minds in a very balanced middle place, and in the middle, and we call this a not mind of equanimity. And so that we don't carry it around and upset ourselves. See things, that's just the way of the world, that's the way that people do things, and we don't carry it around and make it a big and weight on our minds. มีอะไรอีกไหม Anything else? ความเจ็บปวดหรือว่าทุกข์นั้นกับความสุขเหมือนกันอย่างไรนะครับหรือว่าคล้ายกันอย่างไร เหมือนกับต้นไม้กับปลายไม้ต่างกันอย่างไรไหมทั้งต้นกับทั้งปลายมันเป็นยังไงไหมสุขทุกข์ก็เหมือนกันอย่างนั้นทุกข์นี้ถ้าหากเราไปเกาะมันก็เกิดทุกข์ขึ้นมาเป็นโทษสุขนั้นถ้าหากว่ามันมีมันก็ไม่เที่ยงถ้าสุขหายไปมันก็เกิดมาเป็นทุกข์อย่างเก่าอย่างนั้นคนไปชอบแต่ความสุขแต่ความสุขนั้นมันตัวทุกข์ไม่รู้เรื่องถ้าหากว่ามันไม่เที่ยงทุกข์มันก็ไม่เที่ยงสุขมันก็ไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงทั้งสองอย่างบางทีทุกข์มันก็หายไปก็ได้บางทีสุขมันหายไปแต่ทุกข์เกิดขึ้นมาก็ได้อย่างนั้นถ้าเห็นความสุขทุกข์แล้วท่านอย่าไปหมายมั่นมันเกินไปมันเป็นเรื่องของธรรมดาในโลกทุกข์ก็เรื่องของไม่แน่สุขก็ของไม่แน่ทั้งนั้นปล่อยไว้อย่างนี้เราจะไม่เป็นทุกข์ Reflect on a tree, the base of the tree and the top of the tree. Is that the same? Or how are they similar? When we talk about happiness and suffering, pleasure and pain, that they're just the opposite, that when there's pleasure, there's going to be pain, and when there's pain, there's going to be pleasure. But because we avoid the pleasant or we avoid the pain and are always seeking the pleasure, that we make ourselves imbalanced and we don't see the nature of these things are to change in a constant state of change. And we have to reflect and look and see that the pain, the unhappiness, the suffering that we have is uncertain, and that the same with the happiness that we have, it's uncertain as well. And we have to reflect in this way and see that that's the nature of these things, to change, not to grasp and cling to these things too tightly, but to know them in their true nature and in their state, to change and to arise and to pass away. สุขทุกข์ทั้งสองอย่างนี้ต้องอย่าไปจับมันอย่าไปหมายมั่นมันสุขกับทุกข์เหมือนกับงูให้เราเห็นแล้วก็ปล่อยมันเรื่อยมันไปถ้าไปจับแล้วมันกัดทุกข์ของฉันมันกัดสุขของฉันมันกัดเหมือนงูสุขก็เหมือนงูตัวหนึ่งงูสารพิษทุกข์ก็เหมือนงูสารพิษนั่นแหละถ้าเห็นแล้วก็เห็นว่ามันเป็นพิษก็ปล่อยมันไปสุขทุกข์ก็เหมือนกันเหมือนงูจะจับมาแม้มันสุขเหลือเกินเนี่ยมันหายไปมันจะเป็นทุกข์ขึ้นมามันมีราคาเท่ากันนั่นแหละแต่ให้คิดในธรรมะถึงจะรู้จักแต่คนน่ะไม่ชอบทุกข์เอาแต่สุขตรงนั้นน่ะไม่ใช่เอาสุขก็เหมือนเอาทุกข์กันน่ะเอาทุกข์ก็เหมือนเอาสุขน่ะมันเป็นอย่างนั้น Said not to hold tightly or grasp and cling tightly to happiness or suffering. He said it's the same as a snake, that happiness and suffering are like a snake, a poisonous snake. And if we grab either one, we're going to get bitten. And so that we have to, in this way, that this is a danger, that if we always want to seek the happiness and avoid the pain, but if we cling to happiness, then in fact we're clinging to pain. And if we cling to pain, and then in fact we're clinging to happiness. And the only way that we can understand this is through practice, through reflecting and seeing it in accordance with the truth, in accordance with Dhamma. And so we have to do this in order to see it within ourselves. Like you don't want to get saying that you don't want to get confused like from thinking about the past and not worrying about the future. And then practice is to learn how what to become done and try to differentiate what's right and what's wrong, and then try to prove that the past was in the future. ถ้าถามเรื่องการปฏิบัติในปัจจุบันนะครับจะทำกันอย่างไรถ้าว่าเราเอาปัจจุบันอย่างเดียว
ไม่ได้ระลึกถึงอดีตที่เราได้เรียนได้ทำอะไรมาและได้วางโครงการที่จะทำต่อไปนั้นมันจะมีความเจริญยังไงนะครับเรายังไม่เข้าใจในธรรมะปัจจุบันนี้ก็เพราะมันผลของอดีตใช่ไหมปัจจุบันนี้มันเป็นเหตุของอนาคตใช่ไหมเมื่อเรามาพิจารณาปัจจุบันนี้ก็เหมือนพิจารณาอดีตอนาคตเท่านั้นแหละมันจะไปตรงไหนล่ะก็เพราะปัจจุบันนี้มันเป็นเหตุมันเป็นผลของอดีตมาเป็นปัจจุบันนี้มันเป็นผลของอดีตอยู่ปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้มันเป็นเหตุของอนาคตคือต่อไปนั้นถ้าเรามาพิจารณาในปัจจุบันนี้ก็เหมือนเราพิจารณาในอดีตอนาคตเท่านั้นเนี่ยไม่ต้องไปย่ำมันมากเลย So that we don't have to make it very confusing that reflecting in the here and now in this present moment that looking in the present moment that we're seeing the fruits the fruitful things that we've done of the past and that look in the present that we're seeing the causes and the things that we're putting in for future results for future fruits so that not to make it confusing that we can see both the past and the future here in the present moment. One question that is often asked of the Eastern traditions, particularly Buddhism from people in the West, is the meditation and the practice of the meditation, especially say in your tradition in the forest, the balance of that and the working of the life to make the needs of the food and the clothing and the buildings. Is that, how does the balance reach there? Especially applying it here to the West. How does it work in the East? How that, that's so constant meditation. You have all the things coming to you, and yet is that a balance? And yet, in its working, I see the application of it to be there. So you're asking how that works, or how it does get balanced out? Well, a lot of people say it's imbalanced because we're not. You go to the forest, and yet the livelihood, procreation of species, and the whole thing of building the temples, building the marketplace, building the industry, growing the food. So how does the monk really do something that balances all of that out when he just sits in the forest? Well, I can understand, the meditation is doing a lot. What I'm saying out is that it's pointed out to be an imbalance. Like what happens if everybody did it? It's kind of the ultimate logic. Is everybody going to do it? What if? How many what ifs are there in this? I don't know if there's anything to put out. คือเขาถามว่าครับการปฏิบัติของพระคือปฏิบัติก็ดีอยู่ในตามประเพณีของทิศตะวันออกเช่นเมืองไทยเหล่านี้ครับแต่ว่าเขาสงสัยว่าการปฏิบัติอย่างนี้มันไม่ค่อยสมดุลเพราะว่าการจะเลี้ยงเราการจะอุปถัมภ์เราอะไรทุกอย่างก็โยมมาทำให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะแล้วก็อันนี้ก็คงจะเป็นความเห็นของชาวตะวันตกหลายคนนะก็คล้ายๆว่าเขาไม่ได้พูดแต่ว่าไปในทำนองว่าเราเห็นแก่ตัวแต่ว่ามันจะทำอย่างนั้นมันจะให้มันสมดุลอย่างไรครับถ้าโยมไม่ได้ไปขโมยของเขาเนี่ยเขาว่าโยมไปขโมยของเขามันจะจริงของเขาไหม Somebody comes to accuse you of stealing something but in fact you haven't stolen are you a thief อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องยากแล้วเนี่ยทำไปนี่เผื่อเมตตาสัตว์ใครมีความทุกข์มีความเห็นผิดสอนให้รู้เรื่องกันให้สามัคคีกลมเกลียวกันสอนให้คนรู้จักธรรมะให้กลมเกลียวกันไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันแต่เรามองเห็นเป็นอย่างนั้นเนี่ยเหมือนเห็นแก่ตัวนะแต่พระก็ไม่เอาอะไรนี่ฉันมื้อเดียวเท่านั้นน่ะลิงก็ยังเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งนะมันกินแต่ข้าวเราต้องให้คนมาดูเท่านั้นน่ะเลี้ยงพระไว้เนี่ยสอนคนให้รู้จักศีลธรรมไม่ให้เบียดเบียนซึ่งกันและกันอย่างนั้นโยมจะเห็นแก่ตัวตามใจเท่านั้นแหละI kind of explained it to a way that is probably a very common understanding or view of Westerners in general, that our way of life is rather selfish. and the other things he said about an imbalance. He says as we develop our lives, we develop loving kindness for all beings, that it's our responsibility to teach others, to help others,
And he says that, people, and that we don't take or need a lot. We eat one meal a day. All of our needs are very simple. And that our value is to direct and to guide and to help other people, to help them learn about themselves. He says that people keep monkeys and things like that and feed them once a day, and all that people ever do is just come and look at them. And one more thing that he didn't say, but I think is rather interesting, is that the monks that have been staying in England for the last 2 years, they figured it out that it's cheaper to feed a monk one meal a day than it is to keep a dog. And we like to think that we have more value and useful than dogs. เอาอีกสิเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับบ้านนะมีอะไรสงสัยถามเด้ Going back tomorrow. Definitely old path is like life. I'm just wondering, what you said last night about some monks arguing therefore not understanding the Dhamma. To what extent can one make a questionable means of life, particularly of practicing law, an acceptable means of life? In your life specifically, in general. คือถ้าถามเรื่องมรรคมีองค์8นะครับเรื่องสมอาชีวการเลี้ยงชีวิตชอบนั้นเขาเป็นทนายความและก็ต้องมีการเขียนการอะไรต่ออะไรหลายอย่างในการเป็นทนายความอย่างนี้เขาควรจะปฏิบัติอย่างไรในชีวิตเขาและตามสมาอาชีพทั่วไปครับเพื่อคนใดรู้จักตรงไปตรงมาหรือเปล่า You're a lawyer, huh? You go ask, you just say straightforward, straight back and straightforward. In other words, being very honest and straightforward. Are you that way? พยายามอยู่ไม่ว่าจะทนายความนะนายหลวงก็ช่างคือถ้าทำไม่ถูกแล้วไม่ถูกทั้งนั้นน่ะถ้าทำผิดมันไม่ถูกแล้วมันผิดทั้งนั้นน่ะไม่ว่าจะทนายความเนี่ยนายหลวงก็ช่างคือถ้าทำผิดแล้วมันไม่ถูกธรรมะเป็นอย่างนี้แก้ไขอะไรแก้ไขให้มันถูกเท่านั้นเนี่ยอย่าไปทำผิดเท่านั้นเนี่ยก็พอแล้วเนี่ยนอกนั้นจะต้องพยายามหาเอาจะค่อยๆไปโดยวิธีไหนเป็นสติปัญญาของเรา This is not just in regards to lawyers, but even the king. If the king does those things which are wrong, well, then they're definitely wrong. And so this applies to everybody. And so we have to reflect within ourselves those things which right and in keeping with right livelihood, and to fall back on our own wisdom, on our own mindfulness and wisdom in our daily lives. In other words, we have to know for ourselves, and so that we do those things to appease and overcome those things which we know are right, and in accordance with our practice and with truth, and to constantly reflect within ourselves and know for ourselves, to use our own wisdom as our guideline. ตรงที่เราจะต้องทำงานต้องพิจารณาเอาเองมันผิดหรือถูกต้องพิจารณาเอาเอง In our work that we have to contemplate for ourselves what is right and wrong, then only we can know that. จะเป็นทนายความเรียนกฎหมายเนี่ยหมดสตางค์มากเหมือนกันนะไม่ควรจะทำให้มันผิดดีกว่าลงทุนมากแล้วจะทำให้ผิดอีกมันก็ไม่ค่อยดีเท่านั้น Studying and getting a degree as a lawyer has taken a lot of effort, time, and money, so that now that you've done that, that you shouldn't waste it by doing those things which aren't right. เนี่ยถ้าถามพระก็ต้องตอบไปอย่างนี้นะธรรมะมันเป็นอย่างนี้แล้วก็สุดแล้วแต่โยมจะยกไปปฏิบัติเอาโดยปัญญาของโยมเลยนะ So that when you ask the monks that we have to answer in this way, outside of that you have to reflect and contemplate, investigate for yourself. You're not supposed to have any doubts. ทุกสิ่งคนกติจะมาสงสัยอะไรในการปฏิบัติเราควรจะดูอย่างไรเป็นป้ายดูเป็นป้ายหรือว่าเป็นมุ่งหมายไหนเป็นหลักก็ได้เป็นหลักในการปฏิบัติเราควรจะดูอย่างไรดูจิตของเราสิดูจิตของเราเนี่ยมันตรงไปตรงมาหรือเปล่าเนี่ยมันเกลียดคนนั้นไหมมันรักคนนี้ไหม
มันช่วยคนนั้นไหมมันไม่ช่วยคนนี้ไหมดูจิตของเรานั่นแหละไม่ดูมันมีอันเดียวเท่านั้นเนี่ยมีจิตอันเดียวเท่านั้นทำจิตให้มันตรงเท่านั้นดูจิตของเราสัมมาทิฏฐิก็เกิดตรงนั้นน่ะตรงที่จิตตรงนั้นน่ะ He say that the thing to look at and reflect, and the sign is to look at our own mind and not to look anywhere else. And when we reflect and look and have right understanding, then we'll know and understand. And there's nowhere else to look. Do Buddhists believe in an afterlife? ชาวพุทธเชื่อมีชาติหน้าไหมนะครับคือมีชีวิตตายจากภพชาติอันนี้จะมีภพชาติอันต่อไปไหมครับอ๋อข้างหน้ามีไหมงั้นครับพรุ่งนี้มีหรือเปล่า Do you have one tomorrow? อนาคตมีหรือเปล่าอดีตมีหรือเปล่าปัจจุบันมีหรือเปล่าอันนี้ให้แต่คิดเอาเองถ้าโยมถามว่าชาติหน้ามีหรือเปล่าถ้าอาตมาว่ามีคุณจะทำยังไงคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อถ้าคุณเชื่อคุณก็โง่เท่านั้นแหละก็เพราะนั่งอยู่ด้วยกันอาตมาว่าชาติหน้ามีก็เชื่อไม่มีเหตุผลอะไรครับนี่ดูอย่างนี้อันนี้ไม่เป็นปัญหาที่จะต้องตอบแต่แล้วว่าตอบกับพี่ว่าพรุ่งนี้มีหรือเปล่าอนาคตมีหรือเปล่าอดีตมีหรือเปล่าปัจจุบันมีหรือเปล่ามันก็เหมือนกันเท่านั้นเนี่ยอันนี้รู้เท่านี้ก็ปัญหามันต้องแก้เอาเองเท่านั้นถ้าอาตมาว่าแต่ชาติหน้ามีโยมก็เชื่อถ้าโยมเชื่อโยมก็หมดปัญญาทันก็อาตมาก็นั่งอยู่นี่เองว่าชาติหน้ามีท่านก็เชื่อไม่มีเหตุผลอะไรเนี่ยมันเป็นแต่อย่างนั้นแต่มันไม่ใช่เป็นปัญหาที่จะต้องตอบซะแล้วนี่มันเป็นปัญหาที่ต้องย้อนไปหาเจ้าของในที่ตั้งเองนั้น To reflect in the way to look at life right now. Do we have life in the here in the present moment? Or did we have it in the past? Will we have it in the future? To reflect in this way. If he tells you yes, that we do, that there is life after life, a life after death, and you believe him, then that's very foolish, because you haven't really reflected according to your own cause and effect and according to your own understanding. And so whether he tells you there is or there isn't is insignificant, because it will only be his knowledge, his understanding, and so that you have to reflect for yourself, but not to make it confusing, complicated, but to reflect right now, to ask yourself about your present life, about your life in the past, and about your life in the future. And this is something that a problem that he can't solve, that you have to solve and remedy and see for yourself. ถามปัญหาแล้วจะต้องเอาไปปฏิบัตินะจะถามจริงนะ Asking these questions and problems, he says, now that you've asked them and heard them, that you have to go and reflect on them and practice them and put them, apply them in your life. You just can't listen and go throw all of these things away. ต้องจับไปเป็นประกอบให้ปัญญาเกิดขึ้นพิจารณาให้เป็นข้อปฏิบัติ To make it into your practice so that it can be the cause for wisdom arising in your lives. ที่นั่งสมาธิเก่งๆไม่สงสัยแล้วเนี่ยอยู่ต่อหน้านั่งสมาธิเงียบๆเนี่ยไม่สงสัยหรอ Because you two diligent, quiet sitters, you don't have any doubts. นั่งไม่เหนื่อยเลยไงคนอื่นเขาเหนื่อยอันนี้ไม่มีบ่นเลยเฉยเหนื่อยหรือเปล่า You're sitting, you don't appear to be tired. พรุ่งนี้ไม่มีอะไรนะญาติโยมทุกๆคนนะวันนี้อาตมาขอลาไปก่อนซะแล้วเนาะพรุ่งนี้จะเดินทางกลับไปซะแล้วทุกๆคนแต่มีความอบอุ่นยินดีใจมากถึงแม้ว่าโยมจะถามปัญหาทุกอย่างพอใจที่จะให้ความเห็นพอใจที่จะตอบตรงไปตรงมาเที่ยวนี้เอาแค่นี้ก่อนนะอบรมให้เดี๋ยวกับฝึกบอกความเป็นจริงว่าคนที่จะสอนซึ่งกรรมฐานนั้นตามความจริงแล้วนั่นน่ะต้องเป็นพระสงฆ์ศาสนานี่เกิดมาจากพระพุทธเจ้าเกิดมาจากผู้บริสุทธิ์ถูกต้องโดยตรงนะแต่ว่าพฤหัสก็ได้เหมือนกันแต่มันโดยอ้อมไม่ตรงไปตรงมาให้ระวังเดี๋ยวนี้กรรมฐานเยอะอย่างนี้ครูสอนกรรมฐานก็มาก
ระวังมันจะถูกครูปลอมก็มันจะลำบากต่อไปนั่นนะโฆษณาขายยามากเกินเดี๋ยวมันคือความสงบนะมันจะเกิดปัญญาไปรู้จักไปท่วงหัวไปดีๆถ้าทำถูกเรื่อง Constantly reflecting in your lives, like in your work, when you're selling things, always reflecting and looking at yourselves, teaching yourselves in that way, reflecting on what you're doing, and your practice will continue to widen and broaden as you continue and reflecting and being mindful in this way in all aspects of daily living, everything that you're doing. ไอ้ความกลัวมันก็ดีกันนั่งจิตครูบาอาจารย์มันกลัวมันไม่กล้าแสดงเลยตอนนั้นเงียบตายมันตายตรงนั้นจะไม่ตายตรงนั้น That's good to have some fear and things in front of other monks like that, you know, to be afraid to really grit your teeth and bear it. He says, you just sit there and you're going to die, well, just die, he says. จิตไอ้ความคิดของคนเราเนี่ยมันแปลกนะที่มันฝังเราไม่เคยรู้จักอย่างที่นอนเราทำไปเดินไปถึงที่นอนมันคิดอยากจะนอนไม่รู้ว่าเป็นไงในครัวยังไงกันไม่ตั้งใจเข้าไปในครัวแล้วนึกอยากอาหารนั้นนี้กลายไปที่นอนก่อนจิตใจมันเป็นอย่างนั้นคนเราเป็นอย่างนั้นคือไม่ค่อยอยากจะนอนแบบธรรมดาแต่เราเดินผ่านไปตีนที่นอนตะปูอย่างนั้นนึกอยากนอนมันเป็นอย่างนั้นเป็นนิสัยอย่างนี้นะนี่เหมือนกันเป็นนั่งใกล้ครูบาอาจารย์ก็เพิ่มกำลังเงียบมันก็เลยเป็นเองปวดหรือปวดไม่ค่อยจะมากอะไรพออดทนไปดีๆสนุกไป So the minds are really strange and unusual sometimes, like maybe we won't be tired or sleepy, but we just pass the place where we sleep, our bedrooms, and see the beds, and all of a sudden we feel we want to lie down and sleep. And then we go into the kitchen, we get near the kitchen, and all of a sudden we want to eat something. And in the same way, that sitting in front of the monks, that this feeling comes up that, you know, even though it hurts, that, you know, it doesn't hurt all that bad because you're sitting in front of the monks and you can endure it, put up with it. ไอ้ความคิดเนี่ยเรานั่งกำหนดเมื่อแรกเรานั่งพอนั่งไปปุ๊บวางคือการนั่งสมาธินี่ไม่ใช่ว่าการเอาใจใส่ให้มันมากนะคือทำด้วยการปล่อยวางปกติกายเราปกติลมแล้วมันเป็นยังไงเมื่อเรานั่งเอาขาขวาทับขาซ้ายพอดีก็ปล่อยก็หายใจตามสบายไม่ต้องหยุดไม่ต้องอัดไม่ต้องเอาสั้นเอายาวปล่อยตามสบายแล้วก็กำหนดรู้ว่าให้ลมมันเป็นยังไงให้ความรู้ลมมันเป็นตามความสบายถูกเรื่องมันบางทีมันสงบไปเลยเราอย่าไปหวังอะไรมันมากมายบางทีหวังอยากให้มันสงบแต่กัดฟันเนี่ยเขาแน่นอนอย่างนั้นยาเลยบางแห่งก็ได้เอาธูปไปจุดไว้ถ้าธูปดอกนี้มันหมดฉันจะลุกจากที่นี่จะไปทำเป็นเองเลยเราไปทำปุ๊บก็กำหนดใจเลยพอจุดธูปก็เป็นนั่นก็ต้องใจหมดธูปดอกหมดแค่นี้จะลืมตาดูแล้วโอ้กันมาเป็นโมโหตายเลยเนี่ยนั่งรำคาญอยู่แล้วไปนั่ง2 นาทีรู้มันนานจะลืมตาอีกโอ้ยาวขนาดโอ้ยตายถ้าออกมาได้บางทีมันก็ว่าเจ้าของนี่ไม่ค่อยตั้งใจสันดานไม่ดีเลยวุ่นวายเลยมันไม่โทษคนอื่นให้โทษเจ้าของพยาบาทเจ้าของเป็นเหตุไม่ให้ภาวนาคือมันหวังเกินไป Talking about our attitude when we come to sit, that we always want to, we wish to do too much, hope for too much, trying to always do something special, grinning and biting our teeth and going to make it. And this is kind of, you know, we have to get there kind of thing, and, you know, really forceful kind of attitude that we have. Is that then you just come to just sit down and relax and just, you know, once you do the simple anapanasati, the mindfulness of breathing, letting the natural flow of the breath and take its natural course. And if you go at it with the right attitude, that, you know, just in a few moments, in a few minutes, that you can be, you know, calm and collected and peaceful. And some people go with the attitude like they're going to sit with a piece of incense, and they're going to sit through a whole piece of incense. So they put it in the incense holder, and they sit down, and they're sitting there, and they're really trying. They're going to sit into that incense, and all of a sudden they just, you know, feel they've sat a long time, and they open their eyes, and the incense just
burn down just a little bit, and they get all frustrated and angry and everything, and are upset. They close their eyes again and wait for a while longer, and they look again, and it's just gone a bit more, and they go with that attitude, and they just lose all inspiration to practice, and probably just get up because they're trying to, that's the very attitude that they went at it with. So it's very important that we, reflect and sit to just sit and do just that much, and not to try and do anything special, sitting and make any, try to attain or make any high attainments or anything like that. Just come and do that simple exercise. คนเราบอกเป็นรู้ตัวเลยในตัวเลยลองขัดชั่วคราวตอนนั้นอยู่เรานั่งปกติอย่างนี้จิตเนี่ยลม1ลม2จิตของเราที่มีความรู้เนี่ยถ้ามันถูกต้องมันเนี่ยการเจ็บปวดที่ยังไม่เกิดมันสงบก่อนซะแล้วจิตสงบก่อนเนี่ยอันนี้ปวดทีหลังไม่มีการปวดเลยเราทำไม่ถูกมันบางทีมันไม่เข้าสมาธิมันวุ่นมันวายนานได้เก็บก่อนปวดก่อนแต่ละทีนั่งสงบไม่ได้แล้วจนปวดเลยเนี่ยแต่เรานั่งง่ายๆบางทีมันปล่อยผูมันมีความสงบก่อนนั่นนี่เกิดมีปล่อยสงบไปเลยอย่างนี้เคยมีในบางครั้งมันสงบง่ายเราจากลมไม่ถูก So like when we come to sit, giving Paul a bad time about his big fluffy cushion over there, sitting up high and thinking that it's really comfortable. He's saying that learning to sit in a natural way, like on the floor, and letting the body settle in that way. And he said if we're really sitting in the right way, the proper way, doing it correctly, and we watch the breath, that our minds will become tranquil before any kind of pain and things have a chance to arise. But because we're not, settling in the right way, then of course the pain comes up, and then we get caught up in pain before our minds even have a chance to settle down. So that we have to practice and reflect in this way. นั่นนี่ฝึกดีๆนั้นปวดตรงนี้ปวดไปด้วยจากทุกวันว่าเขาปวดเขา Training ourselves, gently push the legs down when you're sitting and stretch out. ทั้งขวาทั้งซ้ายทั้งขวา Try putting your right on top of your left. ทั้งกับมือทั้งตัวนี้ Bring it up ปวดกี่โน่เคยไปกดทุกวัน This is gently every day. กดyour legs กดทุกวันเนี่ยมันราบเลยเมื่อเรานั่งปุ๊บลมเลือดมันวิ่งเสมอแต่เรานั่งไม่เสมอบางทีมันไปขัดอยู่เลือดมันวิ่งมันไปกันอย่างนั้นไปมันเจ็บปวดท่านทำให้ดีแล้วพระพุทธเจ้าท่านมาให้นั่งเนี่ยมันตรงอย่างนี้อย่าไปนั่งอย่างนี้อย่าไปนั่งอย่างนี้นั่งมันท่าทางตรงเข้าไปคือมันสบายทุกส่วนเลือดลมมันสบายให้ดูพระพุทธรูปเราเป็นตัวอย่างซื้อตรงกระเด็นแหวออกมือเลยแล้วก็ปล่อยมันสบายทีนี้มันเมื่อว่าหูบางทีมันสงบไม่รู้สึกปวดเลยมันไม่อยากลุกมันไม่อยากไปที่ไหนมันสบายวันนั้นถ้าเมื่อจิตสงบแล้วนี่ก็ตอนเช้ามามันจะสงบสบายมองไปในบ้านนั้นมีที่เรื่องถูกอกถูกใจทั้งนั้นน่ะเมื่อจิตมันสงบแล้วเนี่ยสบายไม่วุ่นวายถ้าจิตไปสงบแล้วมองไปในครัวนี่นะมันวุ่นวายทั้งนั้นอันนั้นก็จริงวุ่นวายมันยุ่งในใจของเราจิตสมาธิมันรู้จักจับวันนี้จับวันนี้มาทำตรงสบายตั้งใจมันก็ดีสมาธินี่ฝึกเกิด Talking about in the sitting, when you train yourself in this way to sit in the right way, that as you loosen up, limber up, and things, that the natural flow of the blood and everything will all be balanced, and so that will make it much easier for you to be able to sit and concentrate your mind. And taking the Buddha image as the example, sitting very straight, and you just saw him sitting in crooked ways and with your back hunched over, your head tilted to one side or the other. And so that when you train yourself in this way, and you can sit and gain some and develop some samadhi, some concentration, make your mind quiet and still, he said that even it will carry forward even into the next day. And, each day that you'll come out and in the morning you look around your houses and things, and everything will, be, you'll be very happy and contented, and everything will, look all right. The whole
the whole world around you. But if you're having trouble and you're sitting, you're not training yourself in the proper way, and your minds are still chaotic and stirred up and upset, that looking outside, everything will look and appear in that way. So that he's encouraging you to continue with your meditation practice and develop it. สบายใจมาพบพอไหมจะให้ความกังวลจะว่าไปว่าคงจะอ่อนลงนะฮะยอมความนี่ก็อ่อนลงมาเป็นปอดตรงนี้เรียนจะมาเพื่ออาจจะมีไฟ Just getting up, sit, or just getting up in general? Getting up to sit, getting up early to sit. We find out work around. เขาว่าตอนเช้าก็ตื่นยากนะครับดูดยากเพราะว่าเขาบอกว่าจะพยายามให้จำกัดไว้ให้นอนหลับประมาณ4-5 ชั่วโมงแต่รู้สึกว่าไม่พอก็ต้องถึง6-7-8 ชั่วโมงเขาพยายามลุกจะนั่งสมาธิแต่ว่ามันทำยากคือว่าอยู่เลยสิเราทำจนมันชินจนมันเคยถ้าเราเคยเราชินมันไม่ทำไม่ได้ We do it until we get used to it, accustomed to it. And that takes training. We have to train ourselves. You really have to make your minds firm to get up. If not, do it from the very moment you lie down. As much when we go to train ourselves, getting up at 3 o'clock every morning, that if you just kind of think, well, I'll see how I feel in the morning. That attitude, you just 3 o'clock, you'll get up. 4 o'clock, 5 o'clock, 6 o'clock, whatever time you have for that is convenient for your schedule. You just really make your minds firm that the alarm goes off or whatever. Have something, behind it. Think, help yourself get up. To train yourself. Various aids fool your defilements rather than letting your defilements fool you. ให้เราจิตเราให้ติดตามมีสติติดตามผู้รู้ไม่ใช่ว่าเรานั่งสมาธิเดี๋ยวเมื่อที่เราทำแต่เราอยู่บ้านตอนกลางวันขายของในบ้านกินคอยนั่งตรงนี้ก็จะทำ5 นาทีได้ทั้งนั้นเลยให้มันติดต่อกันเพราะว่าตอนกลางคืนในเวลาเราเก็บเอาแต่ตอนกลางวันเก็บเรื่อยนะเมื่อเวลามันว่างเราก็เก็บมันเรื่อยซึ่งในเราจะเขียนหนังสืออยู่บนโต๊ะเมื่อเป็นเวลาเราว่างกำหนดพักผ่อนคือลมหายใจก็ทำสมาธิ5 นาทีไอ้ความรู้สึกว่ามันจะมีว่างจากการทำสมาธิของเรามันจะติดต่อกันบางคนก็เข้าใจว่าการทำสมาธิการปฏิบัตินี้จะเป็นการนั่งกันอันนี้ไม่ถูกนะเมื่อเรามีสติอยู่นั่นให้พี่มีสติอยู่เรื่อยให้มันรู้จักความชอบเราอยู่เสมอเมื่อจิตวุ่นวายอย่างนี้เรานั่งพักกำหนดเราติดตามจิตของเราอยู่เสมอเมื่อเราไม่นอนให้เรามีจิตตามของเราอยู่เสมอเรื่อยถ้าเมื่อเรานอนแล้วก็หายใจเข้าออกตั้งใจนอนจะบอกจิตของเราว่านอนนี่แล้วก็ตั้งใจนอนเสียเมื่อตื่นขึ้นเมื่อไรเราจะทำความเพียรของเราเหมือนนั้นกำหนดลมหายใจออกตรงนั้นทีนี้ทำทุกวันนะทีนี้ในการดับของคนนะมันจะไม่หลับนะตัวตื่นมันจะมีอยู่คนนอนดมือคนนอนกัดฟันเลยภาวนาหายดีไม่ดียิ่งจะไม่ฝันไปด้วยคือมันฝันไม่ได้มันตื่นอยู่เราลืมตากันอยู่ที่มันฝันนี่เราจะเห็นในการที่พระพุทธองค์ท่านว่าท่านไม่นอนท่านไม่หลับคือจิตมันตื่นอยู่ไม่ใช่การหลับไม่ใช่ท่านหมายถึงตาท่านหมายถึงตาในคือตัวจิตมันตื่นถ้าเมื่อเราจะนอนเราถูกกำหนดหายใจเข้าเรานอนปุ๊บไปตื่นอยู่มันรู้อยู่เมื่อคนจะมาหาตอนนั้นเนี่ยรู้นะพูดง่ายๆคนขโมยของไม่ได้พูดกันอย่างง่ายๆนะมันตื่นอยู่ในหลับอยู่ในตื่นอยู่ในหลับมันความยากเหมือนกันนะความยากมันจะเป็นอย่างนั้นการปฏิบัติเมื่อจิตเป็นเช่นนั้นแต่มันนิวรณ์ประกอบIn our practice, the importance of developing continuous practice, and because our time and things that we have in the morning and evening to do it are limited, so that constantly
making the effort to make everything that we do into our practice. And like in our jobs and times when we're working, when it's time, when we have a bit of time to rest and everything, that we can sit down in a chair and we can practice just sitting in a chair comfortably. Or if we're sitting, writing, doing work in that way, we can just set the thing that we're doing down and just stop and quieten ourselves in that way. So as we develop this, that we'll have the feeling in our practice as it develops that our practice is continuous, that we have mindfulness and awareness in everything that we do, and making our practice into a more whole and complete thing, into everything that we're doing. In regards to sitting in the evening and the time before we lie down to rest, that when we lie down, that we make our minds firm, we make our mindfulness firm, that when we lie down to sleep, that soon as we wake up, that we will continue with our practice. That we make our minds firm, and that's what we go to sleep with, the in and out breath and making our minds firm. That when we wake up, that we'll continue on with our practice. And for the monks, for us, he teaches us to, what they say in Thai, to do just one awakening, which means we fall asleep, and when we wake up, we get up, no matter if it's been an hour or whether it's been 5 hours, that's enough, and we continue with our practice. This is what he himself used all through his practice. He trained himself in this way. If it was a half an hour, if it was an hour, if it was 5 or 6, when I fell asleep, woke up, and then I would continue with the practice. Then he went on to talk about when one sleeps, that the body rests, but the mind is awake, that developing your practice to such an extent, this is like the Buddhist practice, that the Buddha would rest, but that he wouldn't sleep. It didn't mean, it wasn't talking about his physical eyes, that they wouldn't be closed, they would be closed, but he said his internal eye, that he would be awake, that he would be aware. And he said, to put it very simply, it means that a thief couldn't come along and steal anything, that he would know it. And all of the things are like sleeping that an untrained mind has, an untrained has, sitting and grinding his teeth and doing all sorts of things like that. He says he wouldn't have any of that. And so he said it's being asleep, being awake but being asleep. And he says it's hard. He says that when you hear it, it doesn't make too much sense. But he said that's the way that the Buddha developed his practice, so that there's always mindfulness and awareness, even when the body is resting, the mind is always alert and aware. พูดง่ายทำยาก It's easy to say, but hard to do. ยากก็ไม่เหลือความสามารถของมนุษย์เรา It's difficult, but it's not beyond our capability. ถ้าอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้พระพุทธเจ้าท่านไม่สอน Those things which weren't possible for us to do, that the Buddha didn't teach those things, that those had no value, there was no use to anybody. One of them, which I think are important, that they seem wholesome, beneficial. But in retrospect, I realized that I'm not seeing clearly. เขาว่าในชีวิตการปฏิบัติของเขาก็ดูยากที่ว่าจะอันใดที่สำคัญอันใดที่จำเป็นในชีวิตในการกระทำในชีวิตของเขาเพราะว่าเมื่อทำแล้วก็รู้สึกว่าจะมีประโยชน์แต่เมื่อทำมาแล้วพิจารณาแล้วเมื่อทำมาแล้วก็คิดพิจารณาก็เลยสงสัยสิ่งทั้งหลายนั้นมันจะก็มีประโยชน์หรือเปล่าที่เราทำสมาธิเริ่มทำมาดีกว่าไม่ทำเลยนะ In regards to doing the samadhi practice, the meditation practice, better to start doing the practice rather than not doing it at all. Just to begin and to do it rather than not doing it. ดูอย่างนี้ก็รู้จัก Because if you reflect in this way, then you'll know. ที่เราสงสัยเนี่ยเราอยากได้มากกว่านั้นอยากได้มากกว่านั้นอยากได้ดีมากกว่านั้นมันก็ดูแล้วรู้มันไม่ไปได้ Says that your thinking, your doubt, suspicions about your own practice is because that you're actually thinking more than you're capable of doing or putting out. Because that's the nature of people's desire, always wanting more, expecting more than they're really putting in. So that you have to reflect
and learn to work within one's capabilities or accept your limitations and not to expect too much. โกรธง่ายไหมเคยโกรธไหม He says, you get angry easily. Have you ever gotten angry? Not angry, not easily, but angry. Many times. ไม่โกรธง่ายครับแต่ว่าเคยโกรธ รู้ทันมันไหม Did you know it in time? จะรู้อย่างนี้ There's been times when I've been angry and feel terrible because I'm angry at the same time. บางทีโกรธแล้วก็เห็นโทษพร้อมๆกันนะครับ นั่นแหละมันดีแล้วมันดีขึ้นแล้วเนี่ยมันรู้อย่างนั้นถ้าคนไม่ทำสมาธิมันจะเห็นอย่างนั้นไหม That's it right there. It's the people that haven't come to practice samadhi. Do you think they would say those things? Be aware of feeling terrible like you have? เนี่ยค่อยๆดูเท่านั้นอย่าเอาให้มากเลยอย่าไปตั้งความหวังใส่มากมันรู้จักว่ามันรู้เท่าความโกรธมันนะครับตอนนี้ก็เอาแต่บางตัวอย่างนี้มากเนี่ยก็เรายังอยู่ในคฤหัสถ์อยากให้มันหายความโกรธสักตอนนี้ไปบวชกันอยู่คนเดียวต้องพูดกับใครก็ดี Teacher, that's enough for right now. Doing it in that way, reflecting in that way. Because if you want to overcome your aversion and your anger, you're going to have to come over it. You have to come to our day. เท่านี้ก็เอาแล้วเดี๋ยวมันดีแล้วดีแล้วไม่ถูกว่ากันไม่ดีแล้วไม่มีบาปขนาดนี้เอาเด้อปฏิบัติในทางคฤหัสถ์มันเป็นอย่างนี้ในขนาดนี้ก็ดีแล้วนึกว่ามันดีแล้วซะก่อนอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมันมากทำไปเรื่อยๆ Again, he's saying that's enough. He says that's good to do and reflecting in this way, and you're going towards that which is wholesome, which is right, and avoiding that which is unwholesome and wrong. And the practice of a lay person is to go in this way gradually, gently, not because being out there in the world and things that happen. คือการกระทำสมาธิทำปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่ทำเพื่อเอามานะทำเพื่อวางออกไม่จะทำเอามาจะทำเพื่อความอยากทำเพื่อความปล่อยวางถ้าทำเพื่อความอยากทำเพื่อการเอามันก็สงสัยตั้งจิตใหม่ถ้าทำด้วยความอยากอะไรมันก็ไม่พอแล้ว As we do our practice, we should be doing our practice to get rid of things, not to get things. So to get rid of things and not to accumulate and to get things. He said if we're doing it to get things, with desire, then we'll never be satisfied. We'll never get enough. But we have to do it in order to get rid of, to let go. แต่มันมีปัญหาไปเรื่อยไม่อยากมันจะทำได้ยังไงนะมันต้องอยากทำขึ้นทำได้มันเกิดสารพัดอย่างเลยที่มันเถียงกันฟังกันแบบว่าจริงทำไม่ให้อยากจะทำยังไงมันก็ไม่ทำตัวนั้นเนี่ยมันมีที่จะแก้อย่างนี้แต่พระพุทธเจ้าทำไม่ทำโดยความอยากทำโดยการปล่อยวางแต่คนที่ฟังทำโดยการปล่อยวางไม่อยากทำก็ไม่ทำอันนี้มันต้องไปพิจารณามันดีๆมันมีเรื่องอะไรมันกิเลสที่มันก็มีปัญญาหลายเหมือนกันไม่ใช่เล่นทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิกับสัมมาทิฏฐิมันสู้กันเลยมันมีข้อแก้ทุกอย่างบางทีสู้ไม่ไหวก็กลับบ้านไว้ก็กลับบ้านไว้ก็กลับบ้านไว้ก็กลับบ้าน